¿Buscas por algo natural que funcione de verdad y rápido contra la tos seca o con flema? Si esa tos no te deja dormir, interrumpe tus días o sientes el pecho cargado y la garganta irritada, quédate hasta el final porque en este video descubrirás un remedio casero muy efectivo usado desde la antigüedad y respaldado hoy por la ciencia que te ayudará a eliminar la tos, expulsar la flema y descongestionar tus vías respiratorias incluso desde la primera taza. Se trata de un té preparado con jengibre, tomillo y hojas de eucalipto. Cada uno de ellos aporta beneficios respaldados por estudios científicos. El jengibre, gracias a sus compuestos bioactivos como el gingerol y el shogaol, ha demostrado reducir la inflamación de las mucosas y actuar como expectorante para aflojar y desplazar la mucosidad acumulada en las vías respiratorias. El tomillo, rico en timol y carbacril, ha sido objeto de investigaciones que confirman su acción antimicrobiana, antitusiva y antivírica, por lo que ayuda a combatir patógenos respiratorios y a calmar los espasmos de la tos. Y por último, las hojas de eucalipto que contienen eucaliptol, un fitoquímico cuyos efectos descongestionantes han sido comprobados en estudios clínicos, abre las vías respiratorias, alivia la opresión en el pecho y facilita la expulsión de flema. Como puedes notar, por separado, cada uno de dichos ingredientes es muy beneficioso, pero cuando se combinan, generan un efecto potenciado. El jengibre reduce rápidamente la inflamación de la garganta, el tomillo combate los microbios y calma los espasmos de la tos, y el eucalipto abre las vías respiratorias para facilitar la expulsión de la mucosidad. De esta manera, este té actúa de forma coordinada en distintos frentes, ofreciendo un alivio completo y natural. Para este remedio vas a necesitar un trozo de raíz de jengibre fresco de alrededor de 1 pulgada, cortado en rodajas finas, 3 cucharadas de tomillo fresco o 2 cucharaditas de tomillo seco y de 5 a 6 hojas de eucalipto trituradas. Para prepararlo, echas los ingredientes en una olla, le agregas 1 litro o 4 tazas de agua y pones a hervir a fuego medio durante 10 a 15 minutos. Cuando haya pasado ese tiempo, retiras del fuego, cuelas el té y, si lo deseas, siempre y cuando puedas consumirla, le agregas miel al gusto, la cual no solo le da un mejor sabor a la bebida, sino que gracias a su consistencia viscosa ayuda a calmar la tos y reduce la irritación en la garganta. Por lo general, vas a sentir un gran alivio desde la primera taza que tomes, pero para resultados más notables, se sugiere tomar 3 tazas al día en intervalos de 4 a 6 horas durante una semana, aunque los síntomas hayan desaparecido. Al usarlo de manera constante, notarás cómo la tos disminuye, la flema se afloja y el dolor de garganta desaparece. Espero que esta información te haya sido de ayuda. Muchísimas gracias por tu visita y hasta la próxima.